Siz de şimdi harika ötesi bu 3 canlıyı besleyelim. Peki neyle? Çekirdekle. Gel. Çekirdeği gömdükçe gömüyorlar. Kabuğunu çıkarsaydın kanka. Ama böyle olmaz ki. Bak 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 bak. Ana, içini çıkardılar. Gördünüz mü arkadaşlar? Bakın. Bakın. İçini çıkardılar tıpkı insan gibi. Ah. Bakın. Ağızlarının içerisinde çıkarıyorlar. Şaka gibi ya. İlk defa görüyorum böyle. Ben bunlar ne verirsen tüm yutuyor zannediyordum. Bakın. Kabuklarını çıkardılar, gördünüz mü? Bak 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 bak. Bak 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 bak. Manzara nasıl ama? Efsane değil mi?